Marhay na banggi, ipig-oktabang una ang pagtasar nin surcharge, interes asin penalidad sa arkila sa mga stall, ekipahe asin iba pang propriedad kan gobyerno lokal kan Naga. Kabali padigdi ang interes asin penalidad sa livelihood loan bilang pagtaong konsiderasyon huli sa halangkaw pang presyo kan produktong petrolyo. May report si Joel Solina. Suspindido ng una ang pagtasar ng surcharges, interes asin penalties sa mga renta kang stalls maging sa iba pang mga propiedad asin mga equipments kang gobyerno lokal na pinagbamanihan kay ni asin pinapaarkila. Ini matapos na maaprubahan sa Sangguniang Panglungsod kan Syudad Dingnaga ang ordinansa para digdi. Ini pinagpadirinuhan ni City Councilor Frank Mendoza na obeto iyon na mapagian asin masuportaran ang mga okupante maging ang mga small business operators kang mga stalls kang gobyerno lokal, mga parauma asin iba pa mga saradit na sektor, huli kang krisis sa ekonomiya, dara kang paglangkaw sa presyo kang produktong petrolyo. Huli kay ni, dahil nanguna matasar ni mga surcharges, penalties sa arkila kang mga stall occupants kang Naga City People's Mall, Bicol Central Station, maging mga stall sa Panganiban Drive, mga satellite markets, maging sa mga farmers kang syudad na nag-aarkila kang mga agricultural equipments, huli kang epekto kang krisis sa enerhiya, dara kang paglangkaw sa presyo kang produktong petrolyo sa merkado para man matabangan ang mga nasambit na sektor. Ang duwang ordinansa, pasado na po yung Sangguniang Panlungsod. Number 1, itong enot, si mga nag-aarkila po sa mga commercial stalls kang syudad, araw kang sa public market, sa Panganiban Drive, sa mga satellite markets, sa Bicol Central Station. Kung sakaling desin na nakabayad, as in pinatungan ng penalty poon sa Marso hanggang September 2026, ito po mga penalty, mga interest, tatanggalon po yan. Ang rason ta po, iyo po yan si relief na pigtaw po kang local government unit sa mga negosyante yung nagagamit nga sa tuyang property, propiedad kan syudad. Ninhuli sa para mahinggaanan man sinda given ini pong fuel crisis. Nilinaw pa ni Councilor Mendoza na daiman maapektuhan ang revenue kang gobyerno lokal, ulit babayadan man ka mga stall occupants and farmers ang principal amount. Ito pong revenue kan city daiman maapektaran kay ito mismong principal amount o kaya sa renta daiman to tatanggalon. Ito lang interest and penalties tatanggalon to. Tamay mga negosyante kayo na napektaran kanyang krisis as hindi tulo sila nakapagbayad on time. So ito pong araw ka ng sitwasyon as pinalisar kang syudad. Ito pong penalty na ibayad ninda, i-charge na po ito duman sa renta ninda. Pandawa po, ugamang kitang another ordinance na ito pong may mga utang sa syudad, araw kayong nag-avail ka mga livelihood loans, sali po sa Metro Peso. As in ito pong input loans kan mga parauma, dyan po sa City Agriculture Office. Kung siring man sa nagrenta dahil nakabayad on time, any penalty or interest na pinatong po sa inda, tatanggalon man po ito. As in kung na-penalize na po sinda, i-apply po ito doon sa principal loan. So again, iyan po ang katuyang kayan, relief o kaya mahinggaanan ito pong mga negosyante na nag-avail po ng utang sa siyudad. Para sa Naga Ngunyan, Joel Solina. Ika ako, kita ang Naga. Ang tabayan, ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang Nagenyo. Ang Naga Ngunyan, sa ngaran kan sa Kuyang Pag-iriba sa Public Information Division na pinamamayuhan ni Jason Nyola. Ako si Riza Mostar Santos. Diyos mabalos.